podcast n Le Rif. Azul a timaziɣin, azul a imaziɣen. Tima n wass-a, izzimen n ttaɛeddu i x-sqant temɣarin n Arif. Podcast n nhar-a tsewjed-it-id Karima Waɛli. D icc n ṣṣbeḥ s yic di ṭṭram. Iɛemmeṛ s waṭas. Ijjen ires qahwa nniḍen. Wa tifed mani ɣa tsars ddar-nnec niɣ nnem. Ca ixezzeṛ di tsaɛat, ca iḥdu xas rḥal. Ijj n temɣart tennum ɣa tɛezzu mani ɣa teqqim. Ca iḥeṭṭa iwdan, ca itpinṣar, ca irha di tilifun-nnes. Ijj n cwayt n tesra. Beɛda i c-nniɣ, beɛda i c-nniɣ. Yarr-d xas. Yak nniɣ-am ticem waha, nniɣ-am jj-it jar-aneɣ. Tenna-s: Max xafi tbeɛded i c-nniɣ, niɣ a c-awiɣ mani ɣa tɛebbiḍ. Kulci yesqa yebda iɛezzu mani s id-ikka wawar. Yenna-s wanita d-iɛḍan ic n weɛruḍ classe wis id aqrab. Am cem, am ca-nsent di taddart. D cem i ɣa ar d-iresqen zeg uɛeǧǧi-nna. S wawar-nni iteqqsen u izzmen rxaḍar d wur tɛerred xas. Sqar i c-nniɣ, ay aɣyur! Yenna-s: Wellah inɛer. U s imeṭṭawen i k-iffan di hiṭṭawen-nnes. Yemma d baba, ix ṭṭfeɣ ad fseɣ tamara. Necc d rɛellac, xazic. Kulci yebda yessawar. Asqar a ṣaḥbi, qa d cekk i xas iɛeddan. S imeṭṭawen d unixsis umi n-tesra marra. Ijjin ijj n temɣart ad tessiwer. Necc, d ccem, d nettat, d neccin marra. D suc trallac ay aqzin. Siwreɣ, minzi iqsa wur-inu. Izma-yi rxaḍar-inu. Xweččem a tamɣart. Zemmaɣ ad iliɣ d nnec, d ccem, tiwca niɣ far tiwca niɣ nhara. Aqrab nermedhec icten zi himesrayin umi n-tesra u nẓarr-it kur tminut, kur tisaɛat, d kur ass, di tmurt-nneɣ d tmura nniḍen. Di kur ass, icten zzayneɣ. Inṭar-as ca ijjen ca wawar, issekkez ca message itẓellil xas, irqef-it u iḥada-t, aḥeqqa wa t-iẓri, bra ma s-ini semḥ-ayi. Ixezzeṛ di-s ca n xezrat weǧin tbu normal, niɣ yeffeɣ-d ɣas nican. Itɛedda xas di ɛernimt-nnes. Deg mucan i wa ɣa iǧǧi bu rḥeqq, ura d ijjen ɣas nti-yessars fus. Cem weḥd-m i ɣa teǧǧa rḥeqq, wa ɣas bu rḥeqq bra ma texsed. Di tmurt-nneɣ, ntaf ila ktar zeg uzyen n temɣarin itwaɛedda xasent. Ntaf 54% mamec i d-yusa di rrapur n tmawast niɣ lwiẓara n temɣart d rwacun d twiza. Itas-d ddenf niɣ aɛmud n tnefsec d amezwaru. Awarn-as ddenf n tmenyat niɣ n wagra. Awarn-as ddenf n ɛerrimet niɣ aɛmud i zi twassen. Xmini neqqar ktar zeg uzyen n temɣarin i xef ɛedden. Tina d tinni i yessiwren, maca tinni wa yessiwren, wa nessin mecḥar. Ma d azyen i yeqqimen, ma d arbeɛ niɣ ktar. Qbel ma ntesra min ɣa inin suytmatneɣ i kidneɣ issawaren, ad nẓar min iqqar azref niɣ lqanun di manaya. وباش نعرف يعني كني ونستفهم من يعني التحرش الجنسي. التحرش هو ذ ijjen ssuluk wa iḥri, itegg-it wayaz contre i temɣart, niɣ tegg-it temɣart contre i wayaz. Bimeɛna ca ḥedd ad ibesser x ca n icten, ad tiri d tamɣart matalan, di ca n umcan ɛumumi, amecnaw rqahwa, niɣ ṭaksi, niɣ ṭṭubis, niɣ abrid, niɣ lkurnic matalan. Abesser-a itiri imma s wawar, matalan ad as-yini ca n wawar wa iḥri ɣas dalala jinsiya, niɣ ad iḥawer ad t-iḥada, niɣ xas ibelleɛ abrid, u ca n numru-nnem, qa tɛejbed-ay, yeɛni rebɛaḍ n lehrud i ǧǧan tesra-ten daiman, teggen-ten rebɛaḍ n ccabab, ak teḥramin niɣ ak temɣarin di berra, yeɛni itmunista tamɣart, wa s-iticcem bu rraḥt-nnes, wa t-iteǧǧi bu lḥurriya-nnes, itḍayaq-it, niɣ itegg ca n lḥaraka s ufus, niɣ s tiṭṭawin, niɣ s uqemmum, ad taf tesbeyyan lḥaraka-ta billa ɣas dalala jinsiya, danita lqanun itɛtabar manaya d ttaḥerruc. Yeɛni ttaḥerruc mumkin ad yiri s wawar, mumkin ad yiri s lḥaraka, mumkin ad yiri s lmuḍayaqa, s uḥadi, niɣ s ca n lḥaja. Taɛeddu wa itessen, ma cem tameẓyant, ma tusat, teggid f unara niɣ taxid ucewwaf. Ma tḥejjaḍ, ma tɛerrid. Wa yessin familya, ura d lbarrani. Wa yessin tamzida n tẓaǧit, ura henni n tɣuri. Di kur anebdu i tɛezzu ad tawweḥ ɣer Rrif, icten zi suytmatneɣ i itilin di Uṛuppa, i texsa ad tseɣ arruḍ, azirar, ug iḥejjan. Menzi ɛarruḍ id ad t-yaḍeɣ, cnaw ssawar d umeɛyur, wa zemmaɣ ad ten-yaḍeɣ dinni. Itxeṣṣ-ayi ad sɣeɣ ijj n bisidun, ixef arḍa, ṭṭuka d rṭmut. Ameɛyur ɣas irin ifassen d iziran, wa ca n bu yiri niɣ ca ḥaja tenneɣnit. Mayemmi, menzi ɛarruḍ-nni ssaɣeɣ, ssaɣeɣ-t bac a zzayes sɣeɣ rehna. Menzi zeg wami d ɣa reḥgeɣ ɣer Lmeɣrib, iḥrem di aryaz n tṣeddaɛ-nni. Ma hwiɣ di ccariɛ, ma ttariɣ ak familya-inu, niɣ aqa-yi di ca n lmaḥal ak baba d yemma ntett. U mamec-nna, tɛeddu wa itessen ma qa-c muḥdem, niɣ qa-c mak familya. Aẓuyuṭ urucḍ n yessi-s n Arrif i yeǧǧan di barra u Arrif-nsent, wa stekksent mezrix min ittarewwaḥent. S lemsibbet-nni-nna xasent issaɛzigen wussan ay sɛeddunt. Nteɣs ad nesɛdu riyam d iṣebḥanen ɣer playa ak familya-nneɣ, walakin ɛeddun d imaẓagen. Menzi iḥramen, d uraɣi-nsen, d uṣeddeɛ-nsen, wa yettejji ura yijjen ad yeqqim di ttiqar. Ktar ttsetḥiɣ zi baba. Menzi baba, s reḥya-nnes tacemrat, tagin ad zzayes ssetḥan, tagin ad beɛden. Ijj n nnhar sewwqeɣ ak yemma, yaḍeɣ ijj tameɛyurt tcan cwayt zeg yiri-inu. Yeqqim ixezzar dayi ijj n waryaz, ippud ad yas anect n baba. Yugi ad yekkes tiṭṭawin zeg idmaren-inu, armi yuḍa di ddruj. Wa ufiɣ a s-iniɣ ameskin inukkas-nni, niɣ amenni ḥesnac. As tewsem d manaya zi tzemmar ad xasen-tɛerred, minzi mara tessiwred. Walakin rad mara iqarreb ɣari ca n bnadem, niɣ as beɛɛed, ad ɣari yenneqreb ad ayi-yini: ma tɣir am tecnid, ma tɣir am tṣebḥeḍ, ma tɣir am tawyeḍ-t-id, niɣ min teɛnid, min tḥesbed x ixef-nnem. Di hemẓi-nneɣ ɛebbran-aneɣ x usnuffar d uḥejjar d waɛruḍ aziraɛ. Minzi wa dinni bu lfiraq jar waryaz d temɣart. Marra ntedded kif kif, marra nxeddem kif kif. Nesdehǧ lḥayat kif kif. Ad uyeɣ, ad deḥceɣ, ad farḥeɣ, ad qqimeɣ, ad ceḍḥeɣ. Aqa Sidi Ṛebbi ixleq-ayi s ijj n leɛqel. A zzayes remdeɣ, a zzayes fekkaɣ, a zzayes nefɛeɣ lmujtamaɛ-nneɣ. Aḥmed, aqa Sidi Ṛebbi wa d-ixriq ca i cekk bac ad ayi-tfarruj, ad ac-iɛjeb lḥal. Nhra ma tezrid ayi cnaw wečma-c niɣ yemma-c. Xzar ayi cnaw mamec txezzad ɣa bnadem. Kul bnadem ɣas lḥurriya-nnes. Yac ura cekk wa texsed wi c ɣa iṣeddɛen. S uyenni wa d ay-tṣeddiɛ ca. Rxezrat n tɛeddu taci zzayesent. Tessen di la yazu xamyad. Waxxa yegguj xam, itbeddar kulur-nnem, teɛjijid. Min xseɣ ad iniɣ huwa anna ttaḥarruc netta d ijj n ssuluk pathologie, yeɛni suluk maradi, u yudef rxu ḥetta di ttaqafa n lmujtamaɛ-nneɣ. Mamec yudef di ttaqafa n lmujtamaɛ-nneɣ? Nhar-a idwer, itsemma uẓellel n twarat di ccariɛ ijj n ḥajet ɛadi, itsemma nḥesb-it ɛadi. U ktar maca ijj n mara wa itẓellel, itsemma nḥesb-it yemken naqes cwayt. Walakin ttaḥarruc netta ijj n iḍṭirab nefsi natij x lweḍɛiyya, itsemma natij x la situation i di yeǧǧa bnadem itmarasen ttaḥarruc, lweḍɛiyya-nnes économique, liqtiṣadiya, niɣ lweḍɛiyya-nnes ttaqafiya. Matalan, itiri ɣas la phobie, u ɣas bu itsemma ccexṣiyya tejhed, niɣ ɣas ijj n charisme bac ad iraḥ, matalan, neqqar-as ad issiwer ak temɣart. Bittali itekk-d tawwat n lweḍɛ-nnes liqtiṣadi, niɣ itiri ca n lmuwaḍḍaf, niɣ itestaɣella lweḍɛ-nnes n ssulṭawi, i d as-ticcent matalan tenɛacin, niɣ lpost-nnes di lxedmat, niɣ d ca n lmuwaḍḍaf, niɣ d ca n ḥajet, bac ad itḥerrec s ict temɣart, niɣ s ict n collègue txeddem akis, niɣ icten txeddem s wadday-nnes, niɣ icten zi barra matalan teḥwaǧ ca n ḥajet. Tali, nec twariɣ anna ttaḥarruc natij x ijj n iḍṭirab taqafi nɛebba-t-id akineɣ, mayemmi lianna ijj n lmujtamaɛ itamen ssulṭawiya, d wenni ɣa yeǧǧa jjehd, d wenni izemma ad ig kurci. Maca wanita, bnadem itẓellilen, d bnadem niɣ bnadem itḥerracen s ca ḥedd isxeddam lmawḍiɛ-nnes, sawa liqtiṣadi niɣ ttaqafi, wanita ijj n ssuluk maradi, wanita ijj n ssiyid ihrec, ixeṣṣ-it ad idawa bṭabiɛat lḥal, ixeṣṣa mara yufa ixef-nnes amenni, yucak ixef-nnes ad iraḥ ɣer psychologue. Deg umezwar nessiwer x tɛeddu i yeǧǧan di ṭṭram. Ruxa a nẓar min iwqɛen i icten zi suytmat-nneɣ di hemẓi-nnes di ṭṭaksi. Ja ɣari 8 iseggusa. Nsafar nec d tfamilya-inu ɣa ijj n ččar di Arrif. Ijj n cwayt i d-iseǧǧem xaneɣ ijj n uterras yewsɛen, issen familya-inu. Inna-yas ad teqqim ṭṭarf-inu. Ibda yesɛizzay ɣares. Ibda yetḥaday yeskuṭṭuf-ay. Nec jardeɣ icenfar-at d taquḍaṭ. Nec d tameẓyant, wa ssineɣ min itegg. Ijj n cwayt kkaɣ ṭṭarf-nnes, raḥeɣ qqimeɣ ṭṭarf i min yeǧǧa yemma di ṭṭunubil-nni. Ɛemmaṣ wa t-nniɣ i ḥedd, minzi ggudeɣ ad ssiwreɣ. Ɛdu n 10 iseggusa. Safaɣ ijj n twarrat d ijj n ṭṭaksi, weḥdi, ɣa ijj n temdint. Ini ṭṭarf-inu ijj n wargaz akked yemma-s di ṭṭaksi. X ubrid ikmer netta yetḥaday di ca imucan di ɛerrimt-inu. Wa zemmaɣ ad ten-iniɣ. Qqaɣ-as deg ixef-inu: Min ɣa iniɣ? A xas ɣuyyeɣ, maca wa zemmaɣ. Ggwdeɣ. Tɛejjijiɣ. U min ɣa xafi inin iwdan i kidi d-inyen? Sbeddeɣ bab n ṭṭaksi, nniɣ-as: Ɛafak, arezzuɣ ad beddreɣ amcan-a. Manaya, d ijj n cwayt zi ttaɛeddu ẓriɣ di hemẓi-inu. U ẓarreɣ-t, u ɛad ad ẓarreɣ ɣawsaɣ, minzi nec d tamɣart. Tiggdi ict n tmesrayin i yeǧǧan timɣarin wa zemmɛent ad ssiwrent, ad inint min ẓarrent, u minzi tacant di kur ass, minzi nettat d tamɣart, wa ɣas bu rḥeqq ad tessiwer. Nṛebba-tt ad tesqa, minzi ḥcuma d rɛib. Mara tessiwer, d ruɛaret, d rfḍiḥet, d farq ccɣer. Mamec nzemma ɛawed ad nessiwer x ttaḥerruc yeǧǧa ɛebr lwasail liliktruniya niɣ s tilifun. Ijjen ad ittef ad ira ɣa icten di tilifun, as-d-yini ca n wawar ɣas dalala jinsiya, rqanun itɛtabar-it annahu irtakeb ljarima n ttaḥerruc. Ijjen ad issekki ca n icten, ca n message, yemken di SMS, niɣ di WhatsApp, niɣ di Messenger, ad as-yini ca n wawar ɣas dalala jinsiya, mumkin ad tabeɛ s ljarima n ttaḥerruc. Kadalik mara yessekk ca photo, niɣ ca n vidéo, niɣ ca n rremz, niɣ ca émoticône, mamec nẓar nhar-a di social media, niɣ les stickers-nni yeǧǧa ɣasen dalala jinsiya, mara yessekk-it i ca n icten, mumkin ad tabeɛ s ljarima n ttaḥerruc ljinsi. Yeɛni, itegg manaya bac ad yexs a xas ibesser, niɣ yexs as-ig listimala ɣa ma huwa jinsi bdun rreɣba-nnes, yeɛni yetɛedda x lḥurriya-nnes. Ttaɛeddu mamec nenna g umezwar wa itessen rbarani wa itessen familya. Zeg wami ɣari 10 iseggusa ar 17 iseggusa, ɛzizi tuɣa yetɛedda xafi. Wa ǧi bu nican, maca yezma-yi tanefsect-inu. Kulci yebda umi yemmut baba. Yebda g umezwar iddarraɛ-ayi ɣas. Ijj n twarat yenna-yi ɣas cnit s waṭas. Wa ssineɣ. Maɛlik wa ǧǧiɣ tayawt-nnes d yeǧǧi-s n uma-s, iri wa ssineɣ min ɣa yegg. Nec itɣira itqeṣṣar kidi waha. Arami d ijj n nhar iṭṭef-d fus, issidef-id di ssarwar-nnes. Tuɣa rezzuɣ ad mmteɣ. Xseɣ ad nɣeɣ ixef-inu. Tuɣa rebda itas-d iṭawwaḥ-ayi-d zi hemzida, ḥuma kidi yiri weḥd-s. Rxaḍar-inu yezzem, tanefsect-inu terreẓ. S manaya arma ggiɣ 33 iseggusa, u jjiɣ tnayen iḥenjaren. Iraḥeɣ ɣa uḍbib n tnefsect ḥuma ad reyḥeɣ. Tamesract-a wa ɣas yessiwir ḥedd minzi ḥcuma, maca aṭas umi tewqiɛ manaya. S uya, xseɣ a wen-ɛawdeɣ taḥajit-inu. Din nnuɛ nneɣni n ttaḥerruc ljinsi yeǧǧa itiri ḍidd lmaḥarim, yeɛni, matalan, ayaz akked učma-s, niɣ akked yemma-s, niɣ akked yeǧǧi-s n uma-s, niɣ akked temɣart n baba-s, yeɛni, timɣarin yeǧǧa cerɛen annahu ɣas bu rḥeqq a ɣas tiri kis ɛalaqa zawjiya, niɣ ca n ijjen, ak ca n ict iṭabbat, niɣ akked yeǧǧi-s, danita rqanun issawar x reḥbes zi 3 iseggusa ar 5 iseggusa d lɣarama zi 500,000 ar 5 melyun. Yeɛni ttaḥerruc ḍidd luṣul d lmaḥarim, lɛuquba-nnes acedd s waṭas x ttaḥerruc itirin jar ijjen d icten, niɣ icten d ijjen yeǧǧa wa ɣasen bu ɛalaqa ɛailiya. Yemken min ɣa iniɣ nec ad inin aṭas: Mayemmi tennid? Iri tesqaɛed xir-am. Maca nec ad ssiwreɣ ḥuma ad reyḥeɣ. Nec tuɣa itɛedda xafi xali umi ja ǧǧiɣ d tameẓyant zi deffar. Ja wa ssineɣ, wa zemmaɣ ad ssiwreɣ. Minzi iri t-nniɣ, tessnem min ɣa inin d min ɛniɣ. Arami mɣareɣ, u smercen-ayi familya-inu zeg ijjen wa ssineɣ, minzi ɣas tmenyat. Waxxa ugiɣ, wa ɣari bu rḥeqq ad iniɣ lla. Ad iniɣ lla di Arrif, wa zemmaɣ. Min zi nec d tamɣart waha. Argaz-inu xaf imɣaren ttɛicin iseggusa. Tuɣa iteṭṭes kidisen bessif. Bra ma t-xseɣ, s uɛmud ca n twaratin. Dewreɣ nnumeɣ manaya. Taɛerrimt-inu tenwa s uɛmud. Tharra. Arami yemmut yarkeɣ. Yejj-d aṭas n wakra. Maca nec wa ksiɣ walu. Minzi, nec d tamɣart, wa ɣari bu iḥenjan. Ufiɣ ixef-inu weḥdi. Tgezm-ayi tudart, u tenḍar-ayi di tmurt. Min ɣa ggeɣ? Ad ɛeqbeɣ ɣar taddart-nneɣ? Lla, nec d tajjaǧt. Tajjaǧt tessen min teɛna di Arrif? D mamec ɣas xezzaren? Ad xedmeɣ. Min ɣa xedmeɣ? Nec wa ssineɣ i ca. Ccɣer n taddart umi ssneɣ. Min ɣa ggeɣ? Ssiwreɣ, minzi wa xseɣ bu kidin hedreɣ manaya. Wa xseɣ bu ad jjeɣ tiɛejjin arɣa n tegguri-inu. Lɛuquba n char n rḥebs ar 6 chuṛ, lqanun ljina'i iddublar-it, yeɛni tiri ɛuquba muḍaɛafa. Char-nni teddekker ktar d chrayn, 6 chuṛ-nni teddekker d ɛam, d ɛam ikmel, yeɛni 12 chuṛ. Mara tuɣa murtakib ljarima n ttaḥarruc ixeddem ak ḍḍaḥiya, yeɛni matalan ijjen ixeddem ak ict di lqahwa, itḥerrec zzay-s, lqanun wa yessiwir bu x char ar 6 chuṛ n rḥebs, wa innama mumkin ad yaweḍ ar ɛam n rḥebs, tiri ɛuquba muḍaɛafa. Mara tuɣa wenni itḥerrcen ayḍan zi ca n ḍḍaḥiya, tuɣa zi lmukellafin zi nniḍam lɛam, yeɛni imma ixeddem d bulisiya, niɣ d ajadarmi, niɣ zeg iwdan n ssulṭa yeǧǧa lmuhimma-nsen, nihni aṣlan ixeṣṣa ad aneɣ-ḥman. Min nettra d cwayt n wahayem min itewqiɛen i suytmatneɣ. Mara rezzunt suytmatneɣ ad ssiwrent, ad cetcant u ad awint rḥeqq-nsent. Wac zemmant? Maca minzi, xmi nṭaḥ ncetca, qqaren-aneɣ awint-id cchud. Maca mani ǧǧan? Mani ɣa ten-tafed? U mara ǧǧan, min yeɛna wayta gi izemmaren ad kidem iched? Wasail litbat di lqanun nessen-itent min ɛnan. Ɣaliban di lqaḍaya yetɛellaqen s amecnu ttaḥarruc, ixeṣṣ ad yiri cchud. Ma yemkenc ḍḍaḥiya ad tebet annahu yetḥerrec zzay-s bra ma tuɣa din cchud. Di lqaḍiya n ttaḥarruc ɛabr lwasail liliktruniya, sawa s lmukalamat, niɣ irsal ṣṣuwar ɣer lMessenger, niɣ ɣer lWhatsApp, niɣ s SMS, yeɛni lwasila n litbat lwaḥida huwa d ljihaz-nni ɣas ɣer ḍḍaḥiya deg ufus. Mumkin ad traḥ ɣer lɛawn lqaḍa'i, niɣ lmufawaḍ lqaḍa'i, as igg ij lmuɛayana i rrisala-nni, niɣ i ṣṣura-nni i zi tweṣṣel, yeɛni ad iḥedded isem n lkunt, niɣ n rraqm lhatifi i zi d-isekken rrisala-nni. Zzay-s, yeɛni, tessadaf-it di lmilef n ddeɛwa, taḥ-d zzay-s ddeɛwa bina'an x lmuɛayana-nni i das igga lmufawaḍ lqaḍa'i, yeɛni ɛan ṭariq lmuḥami, iǧǧa ad as-ccen manayenni ɣas di tilifun, yeɛni lhatif mumkin ad neɛtaber d ij lwasila n litbat. Ɣa barra, niɣ di maqerr lɛamal, ixeṣṣ ḍaruri cchud ad irin bac ad tebten annahu ssida-ya ḥeqqan kanat, yeɛni niɣ tuɣa-t ḍaḥiya n ttaḥarruc ljinsi. Manaya d ij n cwayt i itewqiɛen i waṭas. I waytwannin, di min itwaqqnen ɣer ttaɛeddu, yujar ussan i ddant suytmatneɣ d temɣarin n umaḍal marra. Nessen illa aṭas i ɣa yetran i min neqqar. Ad inin, wah, manaya tarezzunt xas. Teggament ad tsedḥant, teggament ad teffant, teggament ad tḥejjant. Minzi amcan-nkent di haddart. Maca neqqar-awen, amcan-nneɣ di haddart d barra. Am nec, am cem, am cek, am temɣarin n ddunect marra. Nec, d nettat, d ccem, d tin. Ɛemmas a neffar, ɛemmas a nagged, ɛemmas a nuḍa, u ɛemmas a nesqar. Ma ḥend neddar, ɛemmas a nini illa, ma ḥend yeǧǧa wah. Netqadam marra wi kineɣ iswizan ma ḥend ad yewjed upodcast n ɣaru. Ɛli Kuraji, amɛezzu di lqanun, Karim Baraka, amɛezzu di tpsikulujit, Amal, d Amaziɣ X Babaɣin. Ssitimeɣ wi ɣa yaweḍ wawar-a ad yeɛni ɛad a t-yessiweḍ i yinni wa yiwiḍ. Ad qadawem, ad cnayawem, ar tawrat nniḍen.